Bendishoná tur e 39 gruponan ku ta afiliá na Steering Committee. Yena nan ku amor, yena nan ku pas i sabiduria, i laga pa nos muhénan haña forsa pa sali bai dilanti. Tur esaki Dios nos ta pidi bo den e presioso nòmber di Kristu Hesus nos Señor. Amèn. Di òktober, presis kuarenta aña pasá, aña diesnuebe shete kuater. Sírikamente Curaçao ta produkto di un tempu ku hende muhé tabata buska su derecho aktivamente i tabata lucha pa emansipashon. Esei tabata e kaso e tempu ei na un gran parti di mundu i na Kòrsou tambe. Nashonnan Uní a proklamá aña òf e dékada di 1975 pa 1985 komo dékada dediká na hende muhé. Tabata na e okashon aki ku Steering Committee Curaçao a organisá e promé konferensia internashonal di hende muhé. Na e konferensia aki a partisipá entre otro delegashon di Nashonnan Uní. E añanan ku a sigui Steering Committee a desaroyá i bira un partner sosial rekonosé ku bon ku bos fuerte den desaroyo di nos komunidat. E mishon tabata klaro for di inisio, balorá i eduká hende muhé i su famia, ehekutá proyektonan pa informá, transformá pa yega na madures, fortifiká òf fortifikashon di género, traha riba madures di e organisashon mes i traha riba aliansanan insular, internashonal o por bisa global. No opstante tur e desaroyonan ku hende muhé a konosé den nos komunidat atraves di añanan i sigur tabatin desaroyonan sumamente positivo, e trabou di Steering Committee no a kaba. Steering Committee Curaçao ta na un krusada importante den momentonan aki. E realidat aktual den pais Kòrsou ta ku e komunidat ta demandá un ròl proaktivo di Steering Committee Curaçao. Sigur pa loke ta trata desaroyo di género. Steering Committee Curaçao ta enfrentá e retonan aki ku e mesun firmesa i determinashon ku a karakterisá e organisashon durante su añanan di eksistensia. Den kuadro di selebrashon di kuarenta aña di eksistensia di e organisashon aki, ta habri awe e kongreso grandi aki ku ta konta ku partisipashon di invitadonan spesial di Aruba, gruponan empresarial, sindikatonan i klupnan di dama afiliá i Kòrsou kompleto. E tema prinsipal ta desaroyo di hende muhé den kuarenta aña di retonan pa futuro. Sigur desaroyonan positivo ku tabatin atraves di añanan ku sigur ta Steering Committee tabatin un kontribushon grandi den dje. Protocol a ser sirbi y awanochi mi kier yama pabien. Mi kier a cuminsa cu yama pabien na tur nos gruponan, na tur nos hende muhernan presente y tur cu a yuda nos y a sostene nos den e cuarenta aña. Nos hende hombernan tambe. Masha masha pabien y danki pa tei presente. Awe nos ta huntu pa rekordá i selebrá ocho lustro, kuarenta aña, ku determinashon ku un grupo di hende muhé a bini huntu ku un vishon. Meta prinsipal tabata i ta pa e hende muhé buska su derechi aktivamente, lucha pa emansipashon i esei tabata e kaso E tempu ei rònt mundu. Aki na Kòrsou tambe, manera nos a nos a tende, e liña kòrá ei a kore pa kuarenta aña. Niun ora so, niun direktiva, ni niun hende muhé, niun grupo no a kita for di e meta ei. E meta t'ei kuarenta aña largu I nos lo bai sigui kuné e añanan benidero. Ku nos ta kontentu ku e desaroyo? Sí. Den tur nivel riba nos pais nos por mira esei. Nos muhénan a sali bai siña, bai traha, pasobra ántes promé ku esei hopi biaha nos hende muhénan tabata keda kas, pero ora aki nos a sali, nos a bai skol, nos a siña, nos a desaroyá, nos a bira visibel den tuma nan desishonnan hopi importante den nos komunidat. Kambionan di leinan importante a ser tumá den bienestar di nos hende muhénan. Manera nos a bisa, vishon di Steering Committee ta un federashon pa madures pa hende muhé, su organisashonnan i su famia. Ta loke nos ta konstatá i nos ta traha riba dje. Pa motibu ku nos sa ku ta un reto pa futuro ta pa forma famianan fuerte ku por reflehá den nos komunidat, pa un komunidat sano i fuerte. Den e dos dia aki, den e dos dianan ku ta bai bini aki, nos ta pone tur nos energia i determinashon pa nos por uni i traha duru pa asina sali ku un plan stratégiko ku huntu ku gobièrnu i gruponan ku ta den aliansa ku nos, nos por mira kon nos por sigui i nos por bai ku e retonan aki. Masha danki na fundadónan, ko-fundadónan, presidentenan, miembronan i henter komunidat ku a kere i konfia den Federashon Steering Committee. Un danki di kurason i pabien na tur boso aki presente pa 40 aña di trabou di hende muhé pa hende muhé. E konferensia aki na memoria di dos baluarte di nos komunidat i ku a nifiká hopi pa e organisashon. Esakinan ta señoranan Gladys Davelaar, kende a sòru pa statutonan di e federashon, ke en pas deskanse, esta señor Davelaar i tambe alabes e periodista i presentadó di programanan di radio i televishon, señora Aileen Lohman, ku semper a duna aporte na Steering Committee. Nos ta yama dilanti awor Señora Minister di Asuntonan Sosial, Labor i Bienestar, Rudmilda Larmonie Cecilia. Bon nochi tur aki presente. Protocol a ser sirbi. Mi kier a yama un bon bini nos tur aki presente. Pa mi ta un gran honor y placer pa hunto cu bosnan mi hiba algun palabra na apertura di e congreso den cuadro di e siman di celebracion di 40 aña trabou di hende muhé pa hende muhé. Na promé lugá, mi kier a felisitá boso ku e gran logro aki. Durante 40 aña, boso a sa di hasi un trabou impreshonante. Gran adelanto a keda realisá den e área di emansipashon di hende muhé den nos komunidat. Tantu riba tereno sosial Komo den industria komersial i den e área polítiko, e posishon di nos hende muhénan ta fuertemente ankrá. Ora mi wak mi mes profeshon, esun di maneho polítiko, ta opvio kuantu desaroyo positivo a keda realisá. Bastante persona di e sekso femenina tin funshonnan komo nos gobernador, miembronan di Staten, minister i nos tabata tin diferente minister-president den pasado. Ta algu úniko i historia den Reino Hulandes. Ku tur esakinan e siman aki ta un siman pa para ketu i selebrá tur lokual ku nos a logra. No opstante tur e desaroyonan positivo, tin preokupashon. E hende muhé den sektor laboral ketu bai ta gana ménos kompará ku su kolega maskulino. I posibilidatnan pa hasi karera pa hende muhé pa gran parti ta limitá. Nos strukturanan riba nivel di bario i famia ta bou di preshon enorme. Konsekuentemente, e posishon di hende muhé den nos komunidat tambe ta bou di preshon. Lokual ta hasié mas difísil tambe ta ku gobièrnu mester yuda, pero ku rekurso finansieronan limitá. En breve, e retonan pa sigui ku e lucha pa sigui desaroyá emansipashon di hende muhé na Kòrsou ta keda forma parti di nos maneho. E ta eksigí un otro forma, otro enfoke di kolaborashon ku nos tin di ban apliká. E konsepto di solidaridat ta hunga un ròl klave den e formanan nobo. Desde inisio solidaridat ta e base di steering committee. Hende muhé ku ta sostené hende muhé. Pero manera mi a informá anterior, ketu bai komunidat ta kambiando. Mas i mas nos ta tuma nota ku tin ménos koheshon den nos barionan. Famianan ta bira mas chikí i e aspekto di famia tin otro nifikashon. Ban hasi mas pa involukrá e hóben femenina den nos lucha. No mester eksigí un kloof entre di e generashon ku a logra hopi i e generashon ku a kuminsá nan karera profeshonal den nos komunidat. Huntu nos por i mester sigui desaroyá. Al final mi mester rekonosé tambe e ròl klave di hende hòmber ta hunga den e proseso di emansipashon. E diálogo riba e tópiko di emansipashon no por ta kompleto sin hende hòmber. Den un maneho duradero riba e tópiko ei, hende hòmber ta nos aliado, un partner balioso. Na e momentonan aki nos por mira, por ehèmpel, hende hòmber ta duna ménos atenshon na siña i eduká nan yunan. Den e seno familiar, hende hòmber ta poko visibel. Tambe ta un echo ku no mas ku entre dies i 20 porshento di hende hòmber no ta skohe un edukashon den e sektor di kuido. Asta mi ta mira e mesun desaroyo den mi mesun ministerio, kua ta envolví trabounan sosial. Entre 70% i 80% di mi trahadónan ta hende muhé. E situashon ta negativo pa e desaroyo di nos pais. Nos mester di e influensha di hende hòmber den e sektornan di edukashon, kuido i trabounan sosial. Hende hòmber no ta skohe e sektor ei pa vários motibu. Pero mi ta konvensí ku mayoria di nos no a siña hende hòmber kon importante nan por ta den e áreanan aki. Mayoria di nos ta konsiderá esakinan un trabou femenino. Nos mester siña hende hòmber ku nan input ta balioso riba tur terenonan di nos komunidat, meskos ku hende muhé. Pues, laga nos den e 40 añanan ku ta bai bin aki duna nos hòmbernan un man pa asina nos por hinka nan den e kaminda, kaminda mañan ku Dios ke nos por tin famianan fuerte i sano den nos komunidat. Un biaha mas, mi ke felisitá Steering Committee ku durante 40 aña a sa di realisá diferente aktividatnan ku éksito. Mi ta deseá e komité hopi aña mas di inspirashon i motivashon pa sigui dal bai ku e bon trabounan. Semper bosnan por konta riba e empuhe di SOAW den e lucha pa mas emansipashon i solidaridat. I tur esaki nos no por logra nan sin e forsa di nos Kreador. Ku e palabranan aki mi kier deklará e kongreso habrí.